Malawian Camera. Sir Charles Ben Longwe mazulano akuti kumwamba kukakwiya palibe angaletse. Timvere kuti wabwera ndi zotani. Tikulandireni okondedwa omvera lero lino pa 11th of March 2025, and it happens to be on Tuesday, where my time says 11 minutes after 17 hours, zimene 11 minutes past 5, chigawo chimene chichako madzulo, ndipo mbwalo limene li mulindine Sir Charles Ben Longwe. Ndikulandireni motsa uchokera kuno ku University of Hard Knocks, kumene timagabadula maubongo mwa nthawi zonse, koma simangogabadulatu, we quote scriptures and we relate stories, kuna kuti aliyense akamamvesera azimva kuti kodi munthu akuti chani, mdziko munomo akuti chiyani, chimene akuyankhula akuti chani, chimene afuna kukamba zotani. Ndeti makhalaso ni nthawi yokakhalapo pamaso pa Mulungu bwinobwino udekha tufuna tiyankhule ku mtundu wa Malawi. Simangoyankhula timakhala kuti tathandizidwa ndi Ambuye wakumwamba. Ndifake mukapeza kuti ma stories amene amachoka ku University of Hard Knocks amakhala related ndi zinthu za uzimu kapena ma stories za uzimu, kuti aliyense azimvesa kuti kodi munthu uyu chimene akuyankhula chani, afuna nene kuti chani. Ndelero ndinanena kuti nditulusa ma audio imodzi lero imodzi mawa, imene mati lerolo inali ya yokhuzana ndi Babylon, ndipo ya mawa manena kuti yokhuzana ndi akhate anayi amene ukhate pawopo amaposa boma la tonsalansi. Ndeya sinthe ya Babulo ibwera mamawa tituluse panopa kuti anthu muzigawana. Koma tisanafike kumeneko ndifuna ndiyankhule zona kuti when the heavens break loose, there is nobody who can close it. Mulungu akangosegula kumwamba kuti kwatseguka, palibe amene angatseke. There is no amount of police that can close up the heavens, no amount of soldiers that can close up heavens. When heavens break loose, palibe amene angatseke. Chimene chocho mnde muchidziwe. Mukhoza kuwatseka anthu asamayankhule, asamapange chilichonse, kupanga izi ndi izi zosiyana-siyana, komano when heavens break loose baba, when kumwamba kukangoti kwatseguka, palibepo amene angatseke. Olomutanyamula na State House yonse, apolisi onse, mamilitiya nonse, tiyentikatseke kumwambaku, sizimatheka zimenezo. Amene wasegula kumwamba, amene ali ndi makiyi osegula kumwamba, ndi amene so ali ndi makiyi otseka, ndi munthu mmodzi yekha, and that is our God in heaven. Mayona ameneyo, kaya mulunguyo ndi achimwene anu, ka mulunguyo ndi abale anu, komano iyeyo akangoti watsegula kumwamba, samalola za chibalezo, samalola za uchimwene za wankolo anuzo. Akangotsegulako nde kuti potseka ndiyenso, samasungisa makiyi kwa wina aliyense. Ajamanena machali chimukuti, I've got the keys for your blessings. I have a keys. I want to unlock your blessings. Meja ndi bodza, ndi maulalika bodza menaja, the only man who has the keys to a blessing of somebody, ndi mulungu yekha wakumwamba basi. That's the only man who is holding the keys. Ngakhale pansi pamene adakalanda mazifungulo za imfa ndi hadesihimu, kulibenso wina. Nde ndifuna ndikuwuzeni pano kuti kumwamba kukangoti kwatsegula, palibe angatseke, kukatseka palibenso angasegule. Zimene zikuchitika mdziko muno ndizioneseratu kuna kuti enake atayesesa mwanjira ina iliyonse kugwiritsa ntchito khobiri ndi mphamvu, zonoti tini mphamvu zambiri tikhoza kupanga izi ndi izi mdziko muno, kutseka maufulu a anthu. Mulungu wakana kuti zimene sizingatheke. Muone anthu amene amagwiritsidwa ntchito kumatitsekera ma demonstrations mdziko muno ndi amene akusogoleranso mademo. Ifenso sitikufunikiranso. Mwayona, ifenso sitikufunikiranso pamenepo iyayi. Muone amene wawa ndi amene akusogolera mademo sopano. Mwayona,
ndi amene akupanga ma demonstrations mavenda amene amatitseka ifeyo kupasula ndalama kuti atseke na amenewo asapange mademo matengera ma injunction ndi amene mdziko munakusogolera mademo opanda poyambira opanda kuti tiyenda kwakuti tipanga zakuti kungoyambika ma demonstrations mpaka na kukhala zovuta izo zili munzuzo mbiri so zimene zikuchitika munzuzo sitikuziwa kuti pamapa notimva zotani kapena usiku notimva zotani komatu usiku libwino mwayiona imeneyo kumzuzu usiku libwino kumene kumakhala loyo anthu amene amakhala loyo tikati ma demonstrations safuna kutuluka safuna kupanga izizi amangokhala ngati alendo chifukwa chona kuti amafuna kukhala anthu abwino lero tu mzuzu ijatu panopo ndi yakuyatu yabwera pompa japa Timothy Ntambo paja popanda osogula kuti ati activist wakuti kapena ndandani iyayi pame pasakhale sokuti ati activist wotere iyayi ndi ma demonstrations awo amavenda amene mulungu panopo agwirisa ntchito kuti sopano iwo ndi amene agwire ntchito imene bayiona nde zimene zofuna ndiyankhule panoti nthawi ikangoti yakwana baba ku State House muziziwa zimenezi lero ndifuna ndiyankhule za akhate anayi amene ali m'Bible amene apezeka ku Samaria amene amapezeka ku Samaria akuti anthu amenewa amakhala panja pa gate la Samaria kumapempha kuti mwina mwake nake aziwathandiza kumafumu tu kumene aziwathandiza akamalowa mkati aziwathandiza akamatuluka sokunja aziwathandiza mpoyomo anthu akhate amawatenga ukasiya kuphiri amakapasisa zakudya konko afere konko ifa nthenda inali yopya samafuna kuti nthenda izifalikira koma akhate anayi amenewa sanakasidwe kuphiriya mzinda wa Samaria unachitira chifundo kufika pomalola kumakhala pa gate kumakapempha ndipo zitafika povuta njala itafika povuta kuti apapa ndenjala yafikapo amasowa unena kuti akhoza kuwathandiza anthu aja koma pasijapo panaliso fumu yina ya Syria kapena ya Amaram imene kumagulisidwa zakudya zochipa kumene koko zokudya zinaliko zambirimbiri nde anyamata awa atamva anazimvera chisoni kuti tikhalire njipano mpaka nakufa anthu amene amatithandizawa sopano alibe so chilichonse chotakhuza kumatithandiza titani nde anagwirizana kuna kuti tiyeni tipiteni kumeneko tikathandizike anthu amene wawo akakatisunga ndi moyo tikakhala ndi moyo ngati afuna kukatipha basi akatipha nangasi chinali chizowezi chokuti akhate amakonda kuphedwa by then mayiona kapena ukasidwa kuphira akafere kongo ndi anachivomeza kuti akakatipha ife tikangokufa chifukwa ife tilibe zifukwa akatisunga ndi moyo tikamika Mungu anapita kumene kuja akuyenda mulungu akuti anamvesa chinkokomo ngati asilikali ambiri ngati kuti masamaria alemba ganyo asilikali ena kuti tendi kamenyanene ndi Masirians ali pasija agulisa zakudya ndi Masirians ajati anathawa kumva chinkokomo cha asilikali ambiri pamene anthu amabwera anali folo akhate basi nde akuti anathawa kusiya ngamira zawo kusiya abulu awo nkhuku zawo abakhawo ndrama zawo ufa wawo silver ndi gold chilichonse zovala zawo miphika yawo anazisiya pamepo ulendo kuthawa kumapita anyamata atabwera amati kulowa umu kupeza palibe aliyese kupita uku koma zakudya zilimbwe chilichonse chilipo nde anayamba kumengula sopano anyamata akhate folo kuyamba kudya anayamba kudya sizokanidwa zimenezo mwachoka kunjala kudzuwa mwafika mwapeza mazi kumwa bwinobwino mwantendere timweni ndi zathu izi nde anadya nde anamwa nde anayamba nosopano kututa zinthu zina ndikumakasunga anyamata ndi analemera akhadewa siku limenelo kuyamba kutenga kumakasunga wina chikumbumtima chinammenya pa anthu folo paja pa alliance yawo ya anthu folo ija wina chikumbumtima chinammenya kuti koma akuluakulu sitikuchita bwino ife kumene tikuchokera kuja nzathu ajali ndi njala sikuti amatizunza amatisunga kumene kuja timakhala nawo bwinobwino tatenti kaawuze nawonso amve za zimene zikuchitika pano akhate anayi amene kuganiza mozama izi tikupanga apa zisiti kuchita bwino tikudya tikumwa tatenga ndalama
tazisungira tapanga izindizi komano sitikuchita bwino tiye tikauza anzathu aja kumene tikuchokera kuja nawonso amve za zimene zachitikazi nawonso azakunkhe chifukwa tonse ndi amodzi. Ndiye akunena kuti onse anavomerezana nali ndi mtima umodzi palibe amene adakana. Ananyamuka kupita kusiyaso zinthu zija momuja kuthamanga kukauza mfumu kukauza anthu amudzi tiyeni tapeza zakudya ife tiyeni kuzisiyaso zakudya zokai kukathamangira kukauza anzawo. Anzawo aja anabwera nawonso kuyamba kumengula kuyamba kutenga mpaka naona peza kuti ufa udachipa. Akuti tuufa nkhani imene mukaimve kumene koko yambiri ndi ya ufa. Chifa nkhani inali ya ufa. Mdziko la Malawi muno nkhani imene ili munomo ndi ya ufa. Mukaiona bwinobwino ndi ya ufa. Mavenda akupanga mademo anji. Akupanga mademo ufa wadula mdziko muno. Akupanga mademo chimanga chadula mdziko muno. Akupanga mademo sugar wadula. Zakudya zadula mdziko muno. Zimene wina sakulabada koma ali msogolera alibe nazo ntchito. Mwayiona imeneyo? Alibe nazo ntchito. Nde akuti ufa udachipa anthu njala yonse msamaria idatha siku limodzi chifukwa cha akhate opanda dyera. Cha akhate oganizira anzawo kuti teni tiganizireni anzathu amene tasiya kumudzi kuti tikawuze nawonso abwere azaone kuti akunkha bwanji pano. Akuluakulu nkhani imeneyi ni nkhani imene ndifuna ndichite relate ndi story ya amene Achakwera ayendesera dziko lino. Dr. Achakwera atalitenga dziko lino chinthu choyamba chimene anachipeza ndikupeza kuti apeza ndalama apeza chani anayamba kumengula kenako anaona kuti pachepa ndikuyamba kugawa maudindo sopano. Maudindo aja machita kuoneka kuti aliyense anamva fungo lokuti maudindowa sakugawidwa mwachilungamo. Kugawidwa kwa ana azinzawo chani anthu ena onse aja ndikupeza kuti alibe nawo ntchito alibe nawo. Panopo mukamaona anthu ena akufyuma chifukwa chona kuti anamenya nkhondo ngati mene alili Bantu Sanders Juma anamenya nkhondo koma sadapindule ndi chipani cha Malawi Congress Party cha Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Chonsecho nthawi ya campaign, chonsecho nthawi yoti sanatenge dziko amakondedwa ngati mwana obereka okha. Kupita South Africa uja kumana ndi mwana wa Bantu Sanders Juma. Koma kena akupeza kuti Juma aja pwete pwi. Aina ambiri kwa tayataya kuyamba kupanga zaiwo za nawo ndi azinzawo. Ndi anayamba kumengula. Day one imene kumengula ndi family yawo ndi nawo ndi azinzawo kuyamba kumengula. Mpaka na kumafika potenga budget ya fertilizer ya anthu osauka ndikupita nayo kubucha tukagula fertilizer alibe nazo ntchito amangomengula. Kaya mkuti ma Bridging Foundation kubwera kutenga ndalama kumangopereka umene kuja madiru kumangoyenda kumangomengula. Osayang'ana dziko likuti bwanji. Mwayiona imeneyo mwadi magichimanga kutenga chimanga chonse ndi kumakagawa kwa kumakagulisa kwa mavenda alibe nazo ntchito kumangomengula anthu akudandaula popanda wotsutsa. Kumeneko kutonsa alliance iko ndikatitu kutonsa alliance ikotu kunalitu anthu kumeka kuli anthu kunali anthu katulukako koma nali kumeneko popanda otsutsana kuti guys sitikuchita bwino ife zimene tikuchita sitikuchita bwino. Popanda wotsutsa aliyense ndikufika kuti AIP ja yapangidwa reduced NIFI ja ipanga reduce manager chanichi Reserve Bank jaipanga reduce manager yafika pa nothing. National Bank kumamva ife kuti ati achosa ndrama zonse maakaunti ose aboma mabanka ang'ono apitisa uku kumengula kokha kumangomengula kumangomengula mpaka na nkhani ya mega farm ichi kuipanga reduce manager yo kukhalaso kuti si mega farm uso yayi. Mwayiona imeneyo ziko losaona anthu ngati anthunso yayi kumangodya kumangomengula osayang'ana za munthu inalense ndebo malatonsalani kufikira lero lino kupita kukadandaulira pali mavuto akuti pali mavuto kapanga ma demonstrations osayankha libe nazo ntchito kumangomengula basi
dzana lomweli masabata awiri apitawo anyamata apanga mademo mdziko muno ndikuonesa ngati ayankhidwa koma ayi ndithu palibe chilichonse chochita angomengula alibe nazo ntchito zimenezo mwayiona ndiye amengula sopano akhuta sopano kuti akhuta amalawi ali ndi njala tikagere no sopano mu parliament tikagere kumene kwadziwa kuti takhuta ndiye ulendo ku parliament kuja kumakatusa masona abodza kumene kuja kumakhala kukhuta munthu wakhuta for 5 years akungodya yekha ndikubera ku parliament kuja ndikuzamankhula sona yabodza kumene kuja ndikupitanso kukapepesa kuti ayipepani ndapanga reverse part of it kumene kuja kumakhala kukhuta munthu wakhuta sopano zili bwino sopano kagera ku parliament kuli aphungu amnyumba ya malamulo amene amapanga malamulo ali kumene kuja akhala kumvesera munthu wankulu akugeya mabodza kwauza Malawi mabodza pamene potunde kuti pachepa sopano pamene pomakhala kuti sonatenga toothpick ija ayika mkamwa nangasi akhuta akutokosa zosalira za mkamwazi ndipo tokosa zosalira za mkamwazi akuti basi ife zimene tapanga tasegula mamega farm ang'ono munthu ukakhuta sumadziwa zimene uyankhula ukakhuta sumadziwa zimene iweyo ukutani kodi ukuya omankhula zizonse amachita kuchitika kuti awa mmene amankhulira nali atakhuta ndekutenga toothpick jankama kuteko ifeyo tatsegula mamega farm ang'ono mdziko muno tini mamega farm ang'ono akutokosa mano tatiuzeni nanga za mavendawa ngati mavenda ndiovuta masa mavenda amangofuna akutokosatu mano amangofuna chakudya chawo cha lero basi mukapasa chakudya chawo cha lero ndekuti nkhani imeneyo yatha ndi ajana aitana kumzuzu nthawi ija sabata ija kukapanga nawo meeting nanga samadzi angofuna chakudya cha lero ndi anachidya chakudya cha lero chija chatha leronso akufunanso china mavenda munzuzumo yetu nanga samafuna chakudya cha lero nde cha lero chija muda apasa adapatsidwa kunzuzu kuja siku limene lija nde cha atano leronso akufunanso chakudya cha lero limakosana ndifuna ndikuze ndikumene kuja kumakhala kukhuta ndipo makhala kuti akuyankhula akutosa mkamwa kuchosa zoyipa zimene zasalira mkamwa mamega farm ang'ono ngati amavuta maojeni mavenda wasavuta yayi amene amangofuna chakudya chathu cha lero basi nde kuti mwathana nawo dziko linolo silikonzeka amalawi ndifuna ndikuuzeni ma demonstrations amene mukupanga onena kuti zinthu zisike ndabodza mademo onena kuti zinthu zisike mdziko muno ndabodza ifa mukwaziwa anthu palibe chimene angatsise palibenso chimene angapange chifukwa dziko ili lafika pona kuti pa zero ndinakuwuzani kuna kuti sangachose misonkho akachosa misonkho ayendesera chani dziko anthu akulandira ma sanctions ambirimbiri kuchokera maiko ena ma aid ena alibe chilichonse pamene alipo akudalira misonkho yomweyo akachosa misonkho dziko lipita kuti nakuwuzani zimenezo pa audio yanga yatha ija sinanenene kunena kuti awasanga chose misonkho dziko ayendesa bwanji amakuwuzani kuti atsisa zinthu pochosa misonkho achosa misonkho ija ndifa chani lero lomugulira ifa kuti Ben Longwe zimene amayankhula zimakhala accurate zimakhala zoona ndipo ndizolondola chifukwa timadziwa amene dziko limayendera mwayiona imeneyo tichosa misonkho sanga chose chifukwa anthu apanopo sopano geni yawo maiko ambiri atulukira IMF atulukira sanga apasenso ngongole kuna kuti ngongole zawo zachita accumulate anapeza ngongole mdziko muno ili pa 4.1 trillion iwa ifikisa pa 16 the difference of close to 13 trillion imene unonga mpambizaka folo zoka sanga sise zinthu tikamapita mu demonstrations kuti asise zinthu guys nthawi imene idatha awasasisa zinthu kani ndiona kuti bwanji achoke azipita tufuna interim government the door is open yes term yawo ikutha pa 23 June 2025 ndi pamene term yawo ikutha from 23 June 2025 kukafika pa 16 let us find an interim government boma longo gwirizira litigwirizira ndenkhani tu imene
koma zonena kuti muphesana skulu maskuluzimu muononga zinthu za anzanu venda anzanu naiso akulira mukamutolera shopu mumulande katundu wake uja kuononga zinthu zake zija amene mukulimbana naye alibe shopu munzuzu amene mukulimbana naye alibe wolo china choso munzuzu musika chake mulibe muphwanya zinthu kuotcha misika akakutani zimene zijazo sizi samamva alibe chilichonse chokuti angamve palibepo khutu kapena mtima kuti angamve nkhani ndiona kuti Malawi tiye tigwirizaneni pomafika pa 23 June 2025 tikufuna boma longogwirizira that number one priority kapena pempho limene ne Ben Longwe ndikuuzani kuti ni mademo okhawo amene akhoza kukhala ndi strategy yabwino yokuti tiye ndipangeni zakuti Maiona, number 2, ma demonstrations against MEC. Smartmatic ijayo, kuipangira ma demo emeja mpakana, konko kumekiku. Excuse me, ndukufika pona kuti, Anabero, achoke pampando. Those are serious ma demonstrations. Koma zona kuti awawa asisa mitengo, asisa banji. Boma lakanika for 5 years osasisa ntengo akasisa ntengo lero zinthu sanga asise ntengo nkhani yokuna kuti katundu atsitsidwe mitengo. It is when you choose to change the government. Iyi si government indi government ngati anyani apezera ntengo wa magwafa nde apeza magwafa aja nde akumemeta nde iyi government osati government yakoma government kapena pa chizungu kuti government. Iyi ndi Malawi government imene yapeza magwafa government boma la Malawi government simunga nene kuna kuti asinthe zochitika ya nyani mukamuthamangisa ntengo wa magwafa 2 minutes mpezaso alipompo mwaiona amakhala alipompo ndi government yoti simunga isinthe unakuti ayasinthe zinthu yasise zinthu limene ndiboza nkunkhuniza ine ndisuthe bana akhate anayi anali ndi chikumpuntima chokuti pamene ife tazikundikira pamene ife tadya tikaitanenso anzathu abwere chifukwa njala inali ndi ife ija anzathu ajadakali nayobe nawonso ali pa mavuto tipite kwa mafumu aja tikauze abwere zinthu aliyense akhale ndi ufani anathamanga kusiya zofunkha zonse zija ulendo mudzi ku Samaria kukauza mafumu tinaona mafumu kumene kwakuthamanga ndi anthu awo kupita kukafunkha kumene kuti aliyense njala kutera pompo chifukwa chakhata naye koma these guys sangathese njala mdziko muno instead of kutesa njala akuchita kozi njala panopo anthu akukhala unbearable life mwadi makimose chimanga kusesa ukangulisa venda kuti Amalawi adya chani maiona Amalawi adya chani fertilizer uja kumakagulisa kwa venda wa AIP uja Amalawi akhala bwanji pa dziko pano chimanga joma sintha lebo ya baggage ndikuikapo zina la munthu kuti Amalawi adye chani mdziko muno maiona imeneyo mavuto amene achidwa cause ndi Malawi government imene ife tikwena kuti tisinthe tichose pa government ipo tiike no pa government patsogolo. That's the only solution imene mungachite mdziko muno. Koma mukasira za smartmatic kuti zikhale choncho, kusiya za Anabero zikhale choncho, kusiya china chichose zikhale choncho, Amalawi tikhala tikulira mdziko muno. Iyiso ikhoza kukhala strategy yona kuti anthu azijiya yona kuti asise zinthu tikhale diyo ndi imene yosisa zinthu. Mne ndifuna ndifunse kuti kodi ma themes angati amene wawa akumabwera bwanji. Asise zinthu awasasisa po china chili chonse olowada sasisa. Maluwa sopo jaka na kauti akupangidwa menziko sanga sise chele sanga sise olo soda sanga sise chifukwa pamene ali pati ndokuti athakale palibe chimene angachite. Sakwende sasoboma kungozikoka kumazikoka kuti bola siku limene lolo adutsa basi. Ndipo ndifuna ndikuze ndipakhala povuta kwambiri mdziko muno kuti chipani cha Malawi Congress Party chiziyenda kumapanga misonkhano panopo anthu akuyatu. Misonkhano machitika pakati paja tinalimba kumabakira chipani cha Malawi Congress Party. Ine kumatukwanidwa pa social media kumabakira zimene jazimatheka. Koma panopo mene zafikira pano palibe kuna kuti ayati Malawi Congress Party misonkhano kwakuti muzika ngonyo wako kumene.
anthu azikangokupangani koni zipongwe chifukwa pamene zafika pano achakwera alipanga chipongwe dziko lino, therefore anthu sangabwezereso ulemu. Mwapanga chipongwe anthu sabwezera ulemu paliponse. Ndinene zimenezi sikuti ine am causing violence kapena am sending people to muzikapanga zakuti koma I'm just predicting the future of our country. Ndikungoyankhula zatsogolo. Misonkhano izakhala yovuta kwambiri ya Malawi Congress Party chifukwa chona kuti chipani cha Malawi Congress Party cho ndi Dr. Lazarus Makaθε Chakwera achita chipongwe dziko lino, chimene chichachitika dziko muno nchipongwe. Mosangobisirani. Chimene chachitika dziko muno ndi chipongwe. Ndipo anthu abwiza chipongwezo. Mukamaona munzuzu mja ndi zipongwe mati Benlongwe amayankhula zinthu mote ndikuti tu chimechi chakuchita nyamata kunzuzu ndi chipongwe tu chimechi. Ndipo ngati apolisi salimba nziko munomo ndikuuzani ziko liwoneka shepi na yake. Mwinaso pa Professor Arthur Peter Mutharika paja litsika panali bwino paja litsika likhala pansi peni pansi ngati wina wake saganiza bwino. Ndikuuzani zimene zachitika kumzuzu zija kuti zichitika masita awiri atatu ndekuti dziko ilili basi lathapoto chifukwa cha chipongwe kuwapanga anthu zipongwe. Mwayiona imeneyo mwamengula kunene panokha osakhalako ndi chikumbumtima chokuti kodi Malawi wakumuzucha tinganizire bwanji. Malawi wakumuzucha tinganizire bwanji, tipange chani? Koma ayi ndithu palibe china chilichonse. Ndene Benlongwe ndifuna ndikuwuzeni kuti Malawi Congress Party ophatikiza ndi President wa Dr. Lazarus Makaθε Chakwera zipongwe zimene azichita dziko muno kuwayiwala Malawi ndikumangomengula okha. Malawi zipongwe zimenezozo abweza dziko muno. Ndilekeze kai pamenepo chifukwa ndili ndi zina zoti ndiyankhulenso lero lino kusanade. Zikomo kwambiri. Ambuye akudalitseni. Ambuye akudalitseni mukhale choncha Dr. Lazarus Makaθε muzimanga anthu osalakwa kumayitana chinatupere muluzachi. Bwerani kuno tifuna tikumange. Bwerani kuno mayankhula bwanji pa Times TV. Mapanga bwanji zimene tifuna tikuuzeni kuti zimenezozo ndi zipongwe anthu abwezera. Kwamanga anthu kwatuusira anthu 300 million ati mukatuluse age bill mukatipereke ku parliament Professor Arthur Peter Mutharika asaime nawo. Zimenezo ndi zipongwe. Zipongwe zimenezo anthu abwezera. Musaganize kuti anthu amene maganiza kupanga zipongwe anthu ndinu nokha iya nziko muno ayi. Sinu nokha. Amene mukapanga zipongwe aja nawonso akuganiza kuti ife tingapangenso chipongwe cha mtundu wanji. Koma tu chipongwe chobweza chimakhala chopweteka. Zimenezo nde ndikutsimikizeni. Chipongwe chobwezera chimakhala chopweteka. Malizani zipongwezo. Dr. Tupere Muluzi munayitanapo ku Anti-Corruption Bureau munalephera kwamanga. Pano mufuna kuti muapange zipongwe. Zipongwe zimenezo anthu waliso ndi wasatira. Musaganize kuyendesa boma ndekuti mwasegula kumaula kapena mwasegula ku polisi ndekuti mayendesedwa boma ndamene yayi anthu afuna good governance osati bad government yayi kapena bad governance. Anthu akufuna good governance nziko muno. Mulekeze namba yanga ndio mweja +2659807522284 Charles Benlongwe. Namba yanga ndio mweja +2659807522284. Tikumanenso pamenepo. God bless you. Mawa lino tufuna tiyankhuleza Babylon. Madzwana tufuna tiyankhuleza chipani cha UDF ndi Dr. Tupere Muluzi ndi Dr. Bagiri Muluzi madzulo pano usiku pano. Koma yayi tinene kuti mwakoma nonse. God bless you and have a wonderful night. Thank you. Malawi Camera.